Yabo nto efuneka yenzekile, lo mfana funeke simfundise isifundo. Ndiyambona uba ngabana usilibele uba ngabana singobani. Namhlanje into azayenza apha, uzamka esazile isifundo uba ngabana yintoni. Akayazi imize uba makadlalele kuyo. Ke umasana sizambulala. Sambulala. Uyabulala wena okanye wake wabulala qala? Yabona mna fundisi wam, mbulala, qhaqa amathumbu, mbulala. Yayazi into ebuhlungu azivisa yona. Uliziwe wayengathathi kakuhle esikolweni, efeyilisha apha. Sibiza abafundisi, athandazele umntana ngoba yena akekho rayithi, unedepression. Mna ndambulala, ndambulala, mbulala mfana, angena apha endlini mbulale. Yabona, ndenze imesi, ndenze imesi masekhaya mani, moshile. Yabona ngo kuzafuneka ndihambile, ndiyabaleka ngo. Jonga, uyabona phaa eCape Town ndifunwa ngamagqirha, ngugqirha, ngamapolisa. Kaloku sisijonga satya umntu phaa. Wena uthi uphambili ube usemva, ngoku uphinde kwathini ufike kwafikela thontsi lakho ngoku ubusathetha kakuhle. Hayi bo, ngondithi noko iingqondo zakho zisabuye ziphinde zimka ngoku zafana nenethiwekhi. Hayi, kodwa mna ndiyafuna. Ufuna ntoni? Ndifuna ilwimi. Sihamba ngaphandle kwakho nobona. After zonke into ndimenzele zona, zonke sacrifice endizenzileyo, sikoneni ngoku ngenxa yakhe. Nahambe kakuhle kodwa apha endleleni? Sihambe kakuhle apha endleleni. Oh, hayi. Ntoni ngoku? Abantwana bam, sisi. Ngabantwana bathena ndandimele, ndanditshilo njanje, ndandiza kufumana, ndanditshilo. Mntana, mntana. Yabona ke, nibe ningayifuni uzapha ke, ningafuni uzapha kulo Lizi mani. Ifemeli kaLizi savage too much nina, ni-savage nina apha. Khona nalaa nto bendifowunela efowunini, undicengile uba mandize apha, ndikhawuleze ndize apha ngoba ikhona into evelileyo apha. Kodwa wathi ndifike mna ndingene apha, ndingankqonkqozi, ndingene nje. Kanti ndibizele mani ndizobotshwa apha ngoku. Nindisebenzele yeza nina ne? Uyadlala, sebenzelanga yeza. Ndino-form A, uno-secondary wakho. Ngombo Clef, indim nam. Udom, awuyisebenzisi ingqondo ingathi awuna-secondary. Ubetheke esikilo. Sebenzelanga wena yeza thina. Yabona? Kanje. Kusezawudlalwa. Saphale mini mba. Mandiyeke mani, ndiphambene eminweni yam mana. Sisi, yabona le seyitya ngoku le. Le seyitya ebusuku le. Phathela ijeri yam. Hayi mani, ntotheni zenza ntoni minwe yam? Sizoyisika. Uzayisika. Ha-ha-ha. Ninganisika iminwe, ninganisika iminwe. Niyandibulala, niyandibulala kodwa nindiyeke zobuyelana noLizwi, noLizwi sojola sibe yi-happy couple mna naye. Late. Sekulate ngoku. Late wena. Bekufanele ufike ngo-8 10. Late. Thetha. Thetha le nto ufuna uyithetha. Cause kaloku mna ndiyayazi into edibene nawe inobusathana phakathi. Thetha. Oh, awufuna uthetha. Xakekile ke mna newashing yam ndifuna ndiyenzile phaya. Nompilo, ndicela umamele. Uyazi into? Le nto yokutshata kaNosipho ingawenza umahluko omkhulu, ingabutshintsha ubomi bakho. Ingenza umehluko. Ingabutshintsha ubomi bakho. Ingabutshintsha kanjani? You'll never understand. Hayi ke sisi kawuredi undiunderstandisa. Undiunderstandisa. Xakekile. Ndiwashing. Unantliziyo ne? Unantliziyo. Phezulu niyandiyeka ndihleli apha ndodwa. Niyatya nina kumnandi nditshikile. Manzi undirhalisele ndigezela kuwo. Ndihleli apha mna ndilambile mna. Khona umntu ocinga ndiqatha elinye noba yintungu bhetele. Yintoni ufuna undibulala ngendlala mhlawumbi? Okanye khona enye into enindibekele yona nifuna undibulala ngayo? Ndingavele nenze yona nje ibe kanye qha vele ndife ngoba indlala le yona andikuzuyimela. Ndizawufa into ezokwenzeka ngoku. Ubulambile? Uyafuna ukutya? Uyamazi uba umntu uyaphila iintsuku ezininzi engakhange atye asele amanzi. Khawundinike naloo manzi nje wena. Oh, nawo amanzi uyawafuna? Uyayazi uba ngabani umntu uyahlala iintsuku akhange asele amanzi? Jonga ke, awuphenduli, bendiyazi uba awuwazi lo mbuzo awuzuwuphendula. Phofu lo mntu lo uthi ufundile, uthwele isidaka. Umntu onesekondi onjengawo-dom, omuncu, umuncu, umuncu. Uyayazi leyo ngxaki? Sezinto ezincinci, sengamaqalela. Into endifuna uyibona kuwe, ndifuna ukubona uzoguqa ngamadolo apha phambi kwam. Undenze uThixo wakho, lo mthandazo ubusuku nemini, uzawucela uxolo ngesenzo wasenzayo. Ingekayenzi loo nto, sisezawuhlangana. Hayi, sukuphambene ndizokwenza loo nto mna. UnguThixo wam wena, ndizoguqa phambi kwakho mna ndicengane nawe. Ndizoyenza loo nto mna. Kanti uzawuyenza. Soze mna. UThixo wakho yena ndizawuba nguye. Soze. Sawubona. Mfundisi, uthi uThixo utheni? Uthi lo into angasoze ayenze kuguqa ngamadolo ukuthi acele uxolo. Uyadelela, akazisoli lo ngento awayenzayo. Xela lo akazisoli. So uthi akasikhathalelanga, akasoyiki noba singenza ntoni. Uyadelela. Sika. Uyaphunguza. Ithi bhenge onza kusika. Hayi, sizoyenza. Sikile. Sizayifraya. Sizawuyitya. Phinda. Ndithi soze sibe ngaboThixo bakho. Akathethi, ndiphinde. Hayi, hayi. Andisiki, andisiki, ndiyacela bhuti, andisiki. Thetha, soze Nantsi indlebe, uguqe ngamadolo na. Akakathethi. Ndiyaxolisa ke. Xolisa nto. Uhlukumeza umntana wenu. Uyayazi bhuti, ulife mncinci. Emncinci nje. Akafuni mntu ophithizelayo, akafuni mntu osisiphithiphithi. Uyabona mna ndimncinci kodwa andinazo izitresi ezinjengezakho, andinakwazitresi futhi. Nomsa, buzawuthini ubana wonke umntu ubona u-useless, uthathelwa ngqalelo, uthathelwa ntweni ngumntu wonke, ubona nje sisiyoyoyo nje sena. Buzawuthini? Hayi bhuti, andina-comments. Yabona ke, awazi niks ngolife, so usuyithethe le nto uyithethayo. Awazi fokol ngolife, kuba le nto ndikuyo life. Wena akabi ngilife lo kuyo, awukaboni nto. Yazi, remember the day sisepakini ndikuxelela uba I want to kiss you. I was serious. I really meant that. Just that I was scared. Ndandikoyika. Reason why ndandikoyika ingxaki uthando endandinalo for wena lwalulukhulu man. But I was serious. Ndandifuna nyhani ukuncamisa because ndiyakuthanda. No woman ever came close to you. I thought uThobile was close, but I was lying. Ndizoyiqaphela ngosuwuswelekile ukuba ngaba ndikuthanda kakhulu kwaye ndingenza noba yintoni na ukuze ndibe nawe. Uselapha? Ndibanje ndikubonisile umnyango negeyithi le bungene ngayo. Cause kaloku wena i-research ubuyenzile clear wazofika apha. Wowuxakwe yintoni? Utheni okanye ufuna ndifonele amapolisa azokuthatha? Ndiyawafowunela. Mapolisa, kunomntu ondihluphayo apha endlini. Kudala ndithe makahambe, qha it seems that akafuni uhamba. Ndicela umbambisa okanye ndize apho ndizomvulela i-protection order. Ewe, ndingavuya. Yintoni ingxaki yakho? Kutheni uzenza umntana nje, Nompilo? Kutheni undikhohlakalisa nje, Nompilo? Kutheni ufuna ndenze into endingafuni uyenza, endizazisola ngayo? Ntosekhaya, ungayenza kaloku noba yintoni wena. Yinto odume ngayo kaloku ubukhohlakala. Utheni, ufuna undibulala? Ndibulale, ndibulale. Ayisekho into endiphilelayo mos. Ndiluze umntana, nendoda indishiyile. Undifuna ntoni? Ndibulale kuphele tu ngoNompilo. And ndiyasuspektha yazi, indoda yam isengekho nje nguwe. What do you mean? Unoba weva nje uba nditshatile, ugqiba kwakho wenza iinto zakho zobusathana, wathatha nje noba yintoni yam, wahamba wayoyihlamba apho wayihlamba khona, undifakela isichitho, yandishiya indoda yam. Uyavuya? Kuthini uvuya ushiwe indoda? Uyabona wena, uyandiqhela. Uyabona namhlanje uzawubeka isinqongongo ngesitriki. Ndiyakubona, ndiva ngabathezi bezibali. Undiqhela kakubi gqi. What about uvumile? Uvumile na nimyekele ntoni yena? Uvumile nguyena mntu uyonne kakhulu ifemeli yakho. Uyonne kakhulu uvumile kodlula mna. Kodwa ubhizi rhorholozele emveni kwam. Nimyekile uvumile yena. Futhi wena andiqondi futhi wena noma ngabe ngumama kaLizi futhi wena. Awunguyanga umama kaLizi wena. I mean, you two are so different. ULizi uswiti, akananto itheni, akanawo ugqorha unabo wena. Ma andikwazi futhi umbinto ndiqiniseke usi step mother futhi nokuLizi amzali uLizi wena. Yazi into endihlekisa. Ndikutekisela ungigcina uba uyamazi uLizi. Awumazi uLizi. Xa ndinokuxelela izinto uLizi ebezenza, angezukholwa. Ntoni ubugqwirha obunibenzayo apha? Yeyi, yeyi, ungakulingi uzondibiza ngogqwirha wena. Undiqhela kakubi wena. Yabo mama umenzela ubhuti wabantu. Andimenzanga nto ngena. Laa nto endiza kufundisa mos andithi? Ndiyakufundisa. Nokuxoxa nguye lo bhuti lowana nisithi nambulala. Thina uphapha, thina uphapha because uyaphapha wena. Uphapha. Ubana ba, ubana. Ubana ba. I can't believe you guys. Nifaka lo mntwana ezintweni ezibuza ukungcola kwenu. Ndibonile uba ngabe yonke le nto beniyiplenile nina, beniyiplenile yonke le nto. All the calls. Qhathi uba ngaba manzi apha ndizongena nje. Yiplane emane idlala ngemali mani. Bhatala abantu abakungcola. Ungena phi wena? Andithiwa mama laa ndawo yomongameli irayithi. Ngoseyirayithi. Ndithatheni. Xa nithatha niphume apha ebhek nenze sure uba ngabana andibonwa ngabantu ndizanilandela. Phakama njani mani ndibophile nje? Ibuhlungu le nto mani ngcono saqhiya bendibophe ngazo izolo. Mntanam, cela uthathe ugqorha ufundisa uba kuye, niyeva? Hey, hayi. Andinguyenze loo nto leyo, niyeva? Uyamzala le nto uzamxeba makathini angathini. Uzalwa ndim lo mntana. Yabona uThobile wayengabambeki and zange waba naso isibindi sokundixelela le nto wawundixelela yona wena yokuba uyandithanda kwaye azange wathanda umfana ngendlela omthanda ngayo. Mina yeah, I do love you but uba kunyanzelekile ndihambe ndedwa then let me be, it's fine. Ndizohamba ndedwa but I know one thing, uThixo uzawulakha icebo. Asoze ndiyekele kule nto ndikuyo. Hayi bhuti, uhamba nyhani? Ewe Nomsa, ndiyahamba but cela uzundenzela into enye. Le nto ndigqiba ukuxelela yona apha namhlanje makulinge uyixelele namnye umntu. Nditsho nomama Nomsa, ungakulinge ayazi le nto, ungamxeleli. I will forever miss this room. Things like le bhedi, ndibuye ndidiniwe, ndibuye ndilale apha. I miss everything ngale room because yonke into ilapha ligugu kum. Iminisha something but it's time. It's time uba ndihambe ishiye yonke le nto ndiqale life nje. Nomsa, phambi koba ndihambe ndinesicelo. Ndicela undenzele into enye. Ndicela uzofokhasa esikolweni, ufunde. Ungangxameli izinto. Ngomnye ongxamayele ibhodi indlela. Ungxamele izinto apha elifini uleqa. Life iza kukhokhelela kule nto ndikuyo ngoku. So, ndicela uzofunda. Jonga iincwadi zakho. Yeah. Ndikukhumbula. Bye-bye. Kwenzeka ntoni ngongalo? Ngoba ungalo bengengumntu we-violent. Kutshintshe phi? Hayi, wandishiya. Andithi ndinomntana wangaphandle kufuneke ndimhoyile. Bendizokwenza njani? Cacile mos wayengafuni ukunditshata. Behlele efuna uhamba. So wahamba ke. Ufuna undibulala? Ufuna undibulala? Ndibulala. Because andisayiboni into endiyiphilelayo. Ndibulale. Okay, mandikwenzele into lula. In. In. Thatha. Thatha. Ndithi thatha nalibhozo. Bulale. Ndibulale. Khawulezisa ngoku. Wena capable of anything mos. Ndibulale. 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 Oh, utheni? Awufuni okanye uyazenzisa?